Bonswar, nou bilten nouvel an Kreol pour sa Sanmdi, Dimans le 14 Avril, nou vwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure i fer listwar ozordi ler i vin premye sef deta pour delivre en diskour an direk 124 met anba lanmer. En nouvo servis parking ki pou met erport Pointe Larue azour avek fason ki erport lezot pei i marse i ekspekte ganny met an plas byento. Air Seychelles i evalye son servis loperasyon e sekirite. E aletranze, bann ziz Alzeri ki osi annan rol sirvey eleksyon dan sa pei in dir ki zot pou boykot eleksyon prezidansyel ki pou fer an Zilyet. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Prezidan Danny Faure in fer listwar ozordi ler in vin premye sef deta pour delivre en diskour an direk 124 met anba lanmer. Sa i form parti sa seri lekspedisyon ki misyon Nekton pe fer isi pour eksplor e ede prezerv fon lanmer Losean Endyen. Sete yer ki Prezidan Faure ti zwenn manm lekipaz sa misyon ki pe fer sa leksplorasyon. Dan son diskour ozordi, Prezidan in lans lapel pour pli bon proteksyon bann lanmer. Below the ocean surface, it is 124 met anba lanmer dan sant Ricoh Paviyon Sesel, devan en lodyans plis ki 110 milyon dimoun dan plis ki en karantenn pei atraver lemonn, Prezidan Danny Faure ti servi sa loportinite pour lans lapel ankor enn fwa pour plis aksyon konkret pour protez lanvironnman. I ti dekrir losean konman leker ble nou planet ki pe bate e ki pe ganny menase plis ki zanmen. We have managed to seriously impact this vast environment through climate change, ocean acidification, overfishing, plastic and other pollution and other threats. From this depth, I can see the incredible wildlife that needs our protection and the consequences of damaging this huge ecosystem that has existed for millennia. Over the years, we have created these problems. We can solve them. We can solve them together. We must solve them, and we must solve them together. We need decisive, coordinated international action. We need concrete steps. I ti dir ki atraver bann lannen ki'n pase, bokou problenm in ganny kree e ki sa i kapab ganny rezoud. Bi sa lekspedisyon se pour ganny sipor piblik pour Sesel protez 30% son lanmer par lannen 2020. Dezan pase, Sesel ti protez 210 000 kilomet kare son losean an esanz pour serten son bann det. Sa ti premye sanzman det an esanz pour proteksyon losean dan lemonn. E par lannen prosenn, Sesel pe ekspekte protez 30% son lespas losean. E lannen pase, Sesel in kree bann rezyon proteze dan lanmer ki grander Langleter. E losean i parmi set tenm prensipal ki pou ganny diskite kot some klima Nasyon Zini ki pou fer Chile an Desanm sa lannen. We are developing a comprehensive marine spatial plan to ensure future generations of Seychellois can enjoy the incredible marine biodiversity in our waters. Moreover, through this conservation, we are improving the resiliency of coastal ecosystems against climate change and ensuring that pillars of our economy, tourism and fisheries, remain sustainable. So cool. Sa i lafason ki Prezidan Faure ti dekrir sa leksperyans dan en entervyou an direk avek lasenn nouvel Sky. E in dir ki sa leksperyans inik in fer li vin en pli gran aktivis an sa ki konsern konservasyon losean e pli determinen ankor pour pran bann aksyon konkret pour redwir lenpak sanzman klima. Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel pe al met an plas en sistenm peyman pour servi parking Airport Pointe Larue. Sa sistenm in ganny dir i pou met airport isi azour avek fason ki airport dan lezot pei i marse. Se Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, ki'n anons sa nouvo sistenm pandan en konferans lapres kot i ti pe donn detay lo bann progre son minister depi ki sa lannen in konmanse. Dapre sif, in annan apepre 1 milyon dimoun ki'n pas atraver airport Pointe Larue lannen pase, ki swa ti pe debarke ou ti pe pran avyon pour vwayaz aletranze. En sif ki montre ki airport isi i ase okipe. Tranzaksyon dan sa landrwa in ogmante menm avek devlopman ki'n annan dernyerman, an kontan louvertir restoran e bar, laboutik e plizyer lezot servis. Bann devlopman ki'n fer ki plis dimoun ki pa neseserman pe vwayaze i frekant airport, san kont bann travayer airport menm. Pour fer lespas pour sa gran kantite dimoun, Lotorite Avyasyon Sivil Sesel in osi agrandi parking. La sa lotorite pe al met an plas sistenm peyman pour servi parking kot airport. Letan i ti pe donn detay ansanm avek zofisye ansarz loperasyon SCAA, Wilfred Foctave, Minis pour Tourizm, Avyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, in dir ki plis devlopman pe vini e sa lagrandisman parking i riske pa ase. Ler ou annan en problenm limitasyon lo en resours, ou bezwen kapab manage li dan en fason pli byen. E fason ki ou manage li pli byen, se ki konman en resours ki annan en valer, se ki ou met en serten pri lo la. Pour fer en kontribisyon anver maintenance avek bann travay ki bezwen ganny fer pour kit sa landrwa dan sa kondisyon ki i ete. Nou annan serten keksoz ki nou bezwen met an plas. Premyerman, i annan bann legal framework ki nou pou finalize. I annan lezot lekipman ki nou bezwen pass through en procurement process ki ase long. E fer sir nou ganny the right equipment pour landrwa. E parey i annan serten landrwa ki bezwen met baryer pour petet ler ou dezinyen en landrwa pour fer sir ki bann dimoun pa zis vini park dan sa landrwa, bann dimoun ganny dezinyen pour park dan landrwa. Amelyorasyon servis airport i osi enkli travay lo terminal domestik ki'n preski fini e travay lo lasal larive ki'n fer lannen pase. La Minis Doglé in dir ki zot annan plan fer menm travay lo lasal kot dimoun i esper avyon, touzour dan zefor pour fer li pli konfortab e met servis alaoter pour ki airport Sesel a kapab ganny konpare avek bann airport aletranze. An parlan lo konfor, Minis Doglé in osi tous size bann problenm teknik ki'n kontinyelman annan avek avyon Air Seychelles. In eksplike ki i touzour regretab ki annan problenm avek avyon, me i fer rapel ki sa i zis tanporer ziska ki zot ganny nouvo avyon. Normalman, si avyon i pa nef, ou ekspekte ki pou dir pou annan serten maintenance ki pou bezwen ganny fer tanzantan pou ganny fer lo la. Me selman ki enportan, se ki Air Seychelles i fer le neseser e ki sa bann avyon i safe e ki dimoun ler pe vwayaz lo la i dan safety. Nou ekspekte hopefully premye avyon pou fini antre an Zilyet sa lannen. Savedir sa i ava ed li pou overcome en pe sa bann issues ki annan. E an Mars lannen prosen, sa lot dezyenm pou antre, savedir sa lot avyon i pe ale. Alor, i zis en kestyon ki ankor de trwa mwan, apre sa, sa bann problenm definitivman pou nepli la. Lot travay mazer ki sa minister pe fer se lagrandisman nouvo por. La Minis Doglé in dir ki lakonpannyen ki'n ganny kontra pour fer sa travay in zwenn avek bann partener ki enterese pour fer tranzaksyon lo por pour vin avek en plan konkret ver lafen sa lannen. Antretan, i dir ki i annan provizyon pour ki por i kontinyen fonksyonnen pandan letan ki travay pe deroule. Por ler pou konmanse sa extension, zot pou travay lo sa bout kot pe al extend, zot pa pou konmans travay kot pe operate la konmela. Savedir ou pou bezwen fini en bout avan. E ler sa bout ki pe al fer, i a'n fini ganny fer, li i a konmans operate, la apre ta bouz lo sa bout ki nou pe operate la konmela. Nouvo por i pa sel por ki sa minister pe travay lo la. Minis in anonse ki i osi annan por lapes e lasose Bel Ombre e La Digue ki konsiltasyon in konmanse e in azoute ki sirman travay pou konmanse byento. Lakonpannyen Air Seychelles in fer en odit preliminer lo son servis loperasyon pour evalye son servis loperasyon e sekirite. Sa i an preparasyon pour odit enternasyonal, International Air Transport Association Operational Safety Audit, ki ekspekte fer an Out sa lannen. Sa odit preliminer ki'n fer depi le 8 Avril i dan diferan seksyon lavyasyon Air Seychelles, enkli loperasyon e kontrol bann vol, lorganizasyon e zesyon sistenm lavyasyon, zesyon sekirite, loperasyon kargo, aircraft engineering management e ground handling. Se en group travayer Air Seychelles e kat profesyonnel Etihad Airways ki'n fer sa odit. Enn bann dimoun kle dan sa aktivite, Gérard Edmond, in dir dan en kominike lapres ki sa odit i enn ki enportan pour asire ki Air Seychelles pe kontinyen fonksyonn anliny avek standar enternasyonal. In azoute ki sa odit preliminer i en bon fason pour idantifye kote ki Air Seychelles i merit amelyor son performans. An Out sa lannen, Air Seychelles i ekspekte ganny evalye lo nivo enternasyonal, International Air Transport Association Operational Safety Audit, pour sertifye li ankor enn fwa konman en laliny aeryen ki anliny avek standar enternasyonal, en evalyasyon ki fer tou le 2 an. Lapolis in dir ki lord oubyen direktiv pour kas bann striktir lo lans Côte d'Or Praslin ki zot in kalifye konman ilegal i sorti kot biro Komisyoner Lapolis e Sant Rezyonal lo Praslin. Se Asistan Sirentandan Jeffrey Antoine ki'n dir dan entervyou avek SBC. Toudmenm, propriyeter sa bann kiosk i dir ki lapolis pa ti averti zot avan ki aksyon ti ganny pran. Sa i bann zimaz ki nou'n tire lo rezo sosyal, kot i montre bann zofisye lapolis pe kas bann kiosk lo lans Côte d'Or. Sa lensidan ti arive Vandredi pase e bann propriyeter kiosk i dir ki zot ti sirpriz pour vwar lapolis pe kas zot bann kiosk. François Bibi, koni konman Baba, i enn parmi ki son kiosk ti ganny demoli par bann zofisye lapolis. Ganny kase akoz nou ti demann gard ki problenm, pa kapab dir nou okenn larepons. Zot in ganny lord pour kase. Pa konnen akoz. Mwan osi en sirpriz akoz i ti en landrwa kot nou tou nou kapab welcome nou kliyan, e kliyan ti feel pli safe pour zot book en trip, e zot konnen en station kot en dimoun i baze, e kan lapli pe tonbe, nou annan en landrwa pour met zot asize, akoz nou napa okenn baz, e bomaten i en safety spot pour en departure. Msye Bibi avek son koleg Nayel Esparon ki vann son bann ekskirsyon, i dir i fer dezyenm fwa ki sa i arive avek zot, pourtan zot annan zot license e zot in deza fer en petisyon pour ganny en landrwa apropriye, me ziska ler nanryen pa'n materyalize. Me kestyon ki zot pe demande, akoz zis Côte d'Or ki sa i arive, akoz lo bann lezot lans i annan bann striktir parey, e akoz lapolis pa al kase? Parey La Digue. La Digue i dir ou Anse Source d'Argent i annan 10 oubyen 20 kiosk. Zot vann juice, manze. Napa lizyenn, napa ni kabinen, nanryen, oke? Nou, nou pa fer okenn bann deal manze. Zis nou welcome nou dimoun pour asize, departure, retournen, se tou. Avek boukte nou kliyan. Menm Baie Sainte Anne, Robert Stop, enn pe vann kwa, legim fri. Eski i annan plan? Sa bann kiosk pa ti zanmen anmenn drog la, akoz drog lontan i egziste. Si lapolis pe servi sa, i banal. Drog ti egziste depi lontan avan kiosk la Côte d'Or. Sa bann kiosk i deservi en pli bon rezon. Sa bann manrmay i annan en landrwa pour shelter zot kliyan an ka lapli, letan zot annan bann ekskirsyon. Apre i en pwen reper. Kliyan i vini, olye war manrmay pe monte desann avek en papye, pe harass zot, letan zot pe sunbathe, zot vin kot sa pwen pour zot war sa, zot landrwa kot zot stasyonnen, i war zot, pour zot kapab vann zot ekskirsyon. Asistan Sirentandan Jeffrey Antoine i dir desizyon pour demoli sa bann kiosk ti ganny pran par biro Komisyoner ansanm avek son biro Praslin. Asistan Sirentandan Antoine i dir ki sa i posib anba lalwa ki kontrol lans, seksyon 19, bracket 2B. Apre ki Departman Lapolis in resevwar plizyer konplent ki bann aktivite ilegal e kriminel ki pase dan zanviron Côte d'Or. E prenan kont sa, i annan bann keksoz ki ganny mansyonnen tel ki bann kiosk ilegal ki ganny konstri Côte d'Or. E se sa ki nou'n mobilize pour nou demoli sa bann kiosk. Nou bezwen dir ki anba Beach Control Act, i annan en seksyon ki dir, seksyon 19, ki dir, without the written consent of the Commissioner of Police, ou pa kapab build bann tel keksoz, tel ki sheds, huts lo bann lans. E se sa ki nou ganny kouver anba la e nou tackle sa issue sa zour la. Be kestyon ki dimoun i kapab demande, akoz ki zis lans Côte d'Or ki nou pe demoli sa bann striktir kan i egziste preski partou lo bann lans? Mon kapab konfirm ek ou ki La Digue i annan bann huts ki ti ganny build lo bann lans parey tel ki Grand Anse, kot nou'n ale, mwan pase, nou'n monte, nou'n demoli sa bann keksoz. Savedir i pa zis Praslin, i partou kot nou pe ganny bann konplent, kot nou war i annan, nou pou demoli. Akoz sa voyaz nou pa'n war bann lezot lazans parey licensing, lotorite planning, pe akonpanny lapolis, ou nou war zis lapolis? Nou anba Beach Control Act, nou'n reakte, nou'n fer sa ki nou sipoze ganny fer. Me selman avan ler nou'n ale, nou'n enform planning, nou'n enform lanvironnman, e nou'n enform menm STB pour dir nou pe al fer sa loperasyon. OK, la ki zot in demoli sa bann striktir, ki zot pe ekspekte sa bann dimoun ki fer boat charter, zot servi, par egzanp, pour zot shelter zot bann kliyan, pour zot resevwar zot bann kliyan? Nou dan normal procedure, fer dapre lalwa i dir ki zot sipoze fer, e zot ava kapab ganny zot permisyon kot i neseser, avek bann lotorite neseser pour zot kapab fer zot bann shelter. Lannen pase, menm lensidan ti arive lo Lans Cote d'Or, kot lapolis ti kas bann striktir kiosk an plas. Lakonpannyen petrol SEYPEC in anonse ki nouvo stasyon petrol Victoria North pou konmans fonksyonnen demen apartir 7 er bomaten. I pou ouver toulezour, 24 er lo 24. Sa stasyon pou ofer bann servis esansyel, zis parey stasyon Victoria South. Avek bi pou akseler louvertir sa stasyon, SEYPEC in dir ki in rod permisyon pou finans konstriksyon en akse tanporer avek stasyon, an atandan ki en semen permanan i konplete. Drayver i ganny enformen ki larantre sa stasyon Victoria North i lo kote gos ler ou pe al direksyon Kenneth House, Ile du Port. Pou sorti dan stasyon petrol, drayver i ganny demande pou reste lo zot kote gos ziska ki zot ariv lo ronpwen. E la apre, zot ava pran semen kot zot pe ale. Sa i osi aplik pou drayver ki pe diriz ver Anse Etoile oubyen Perseverance. Setyenm edisyon konpetisyon Sesel Enspir Mwan pou sa fwa si ankouraz bann zenn pou demontre zot travay an servan internet parey YouTube. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, ti pe koz pandan lansman ofisyel sa konpetisyon ki ti fer yer apremidi kot Konsey Nasyonal Lazenes, La Rivière Anglaise. Se atraver en spektak lanmizik, sanson e poenm ki setyenm edisyon konpetisyon Sesel Enspir Mwan ti lanse. Sa konpetisyon ti konmanse an 2012. I organize par Konsey Nasyonal Lazenes pour bann zenn aze ant 15 a 35 an. Atraver sa konpetisyon, bann partisipan kapab montre mannyer Sesel in enspir zot atraver plizyer form lar, tel parey sanson, lapentir, lapoezi e fotografi. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal Lazenes, Penny Belmont, i dir dan sa enn edisyon, zot anvi ankouraz bann zenn pour demontre zot travay an servan internet. Sa lannen nou fer li en pti pe spesyal, nou pe al plis lo internet. Ou konnen bokou zenn konmela i avans devan dan teknolozi. Nou bezwen osi donn zot sa platform, bezwen donn zot sa lankourazman pour fer keksoz en pti pe diferan ki parey zot abitye fer tou le lannen. E sa lannen, nou lans sa progranm YouTube, so ki zenn i kapab fer zot bann progranm, met lo la, epi nou vwar, nou kapab zize. I annan dimoun ki petet i pou fer son desen, i kapab filmen li, kot i pe konmans desinen, depi konmansman ler son kanvas i ankor an blan, ler i konmans latras, e tousala i form ar. I donn ou demare ki fason keksoz i ganny fer. E prezan, an montre sa, lezot dimoun i aprann, i vwar. Pandan lansman sa konpetisyon, ti annan plizyer tablo lapentir e travay fotografi ki ti ranport pri dan sizyenm edisyon sa konpetisyon lannen pase ki ti an exhibit. Bann ki ti ranport pri pour lapoezi parey Anadre Celestine ti osi lir son poenm devan en lodyans. Akoz ou'n deklar fou e ou'n fini foul. Mon demann ankor, me akoz? Fer byen atansyon, pa gard zot tonm dan rigol. Krwar i en bon progranm pour ki zenn deor i kapab demontre zot talan. I en fason pour devlop zenn, zot lespri ki la, ki zot kontan. Vanessa Juliette ti en lot partisipan dan sizyenm edisyon Sesel Enspir Mwan, e li ti ranport premye pri pour son sanson Viv Sesel dan son kategori respektif. detrwa parol lo kwa ki mon ti a kontan tande dan sanson baze lo Sesel. Mon koz en pe lo bann kouler, ras melanze, diferan keksoz ki annan Sesel, nou lanatir. E petet la pour sa lot edisyon ki fek lanse la, eski ou partisip ankor? Pour sa enn edisyon, non, tro pre. Mon fek fer last year. Sa enn edisyon, mon pou ed mon pti ser Aisha pour li partisipe sa lannen. Minister Lanvironnman pou konmans en resers sa lannen pour determin lakantite sousouris ki annan dan pei avek zot konportman. Sa i vin apre lobzervasyon ki bann eksper in fer ki i annan plis sousouris e kontrerman avek lepase, zot pe anvol menm dan lazournen. Serten endividi, sirtou fermye, in osi eksprim konsern ki sousouris in vin manz zot bann fri e afekte zot rannman. Serten koze deor ti dir vre zonm lib se sousouris, piski personn pa pe fer lasas sousouris. E la konmela, kanmenm lizour dan 3 er, ou war sousouris pe anvole, i napa okenn krentif. Parey Msye Chong Seng in dir, bokou pe fer remark ki lakantite sousouris ki apel fruit bat an Angle in ogmante e zot pli aktif pandan lazournen. Msye Chong Seng i dir ki sa i kapab pour plizyer rezon. Mon krwar i annan probableman trwa fakter. Premye fakter se ki akoz nou'n tir sa hunting pressure, prezan zot popilasyon in mont en pe. Dezyenmman, mon krwar standar lavi Seselwa in monte, in ogmante. Prezan dimoun pa tro fatig zot avek lavyann sousouris, zot ganny lavyann pli bon marse, lavyann poul pli bon marse ki pwason. E i annan enn de dimoun ki dir ou koumsa ki sousouris, avek sousouris pa ganny okenn fri si ou en fermye ou plant fri. Steven Roslin, en fermye avek plis ki 10 an leksperyans, i dir lakantite sousouris otour son laferm in ogmante akoz zot ganny atire par serten fri ek plant. Mon war li annan plis. Akoz ler ou get dan pye lafous, tou kou popilasyon plis i vini, i vini. Menm kan i annan bann dimoun ki pe latrap, still kanmenm i kapab pe tir en 100, en 50 sousouris, still apre ou war popilasyon kontinyen vini, kontinyen vini. Nou pe esey o maksimonm pour nou elimin bann pye lafous obor zarden. Lo son laferm, Steven i plant bann fri parey zak ek papay ki annan bokou demann, me bann fri ki sousouris osi i pli kontan manze. Sa i poz en problenm pour son biznes. Kekfwa ou ti a dir ou le kas sa zak ler in byen mir pour ou met lo marse. Me at the end of the day, ou bezwen kas li half ripen ki pour kapab anmenn lo marse pour kapab benefisye. Otherwise, ou pou kas en zak ki lanmwatye in ganny manze ek sousouris, pa pe kapab anmenn kot en lotel pour kliyan servi. E osi papay osi parey, ou bezwen kas papay kot de kou ou war en pti lanizon lo li, ou bezwen kas sa papay sa letan la. Akoz apre sa, swa marten, swa sousouris, enn ant sa de pou pase pour rekolte avan ou. So avan ler ki sa fri bon, mon bezwen tire e kit li la, ki i bezwen mir ater pour mon kapab anmennen. Me selman si i ti mir anler, mon ti pou annan plis gran valer ankor. Pour kapab ed bann fermye parey Steven, Minister Lanvironnman pou konmans en resers sa lannen pour determinen si lakantite sousouris in ogmante e pour obzerv zot konportman. Toulezan, Minister Lanvironnman i donn kontra pour fer resers lo sousouris bannann ki lo lalis bann lespes an danze disparisyon. Me sa resers pou ede anpese ki sousouris i vin lo sa menm lalis avek sousouris bannann. Pou bezwen ale al lo site, konte, fer estimasyon of sa popilasyon, e nou pou bezwen osi fer en survey of konsomasyon, kantite dimoun ki pe konsonm fruit bats dan pei. So sa pou ed nou kapab come up avek bann desizyon, pour nou kapab come up avek bann aksyon ki pou ed nou protez sa lespes osi, akoz nou pa anvi, parey sa lot lespes sousouris, nou pa anvi i vin an danze. Provide en pti gin soutyen osi pour bann dimoun ki pe ganny afekte. Pandan sa bann dernyen semenn, latansyon in lo sousouris an koneksyon avek koupir kouran, sirtou dan serten rezyon sid. E sa i fer bokou dimoun demande si sousouris i vreman kapab en danze. Sousouris i form parti lakwizin Seselwa pour plizyer santenn lannen, e bokou touris i kontan goute ler zot vin Sesel. Restoran La Scala i enn parmi bann restoran ki servi sousouris. Nou servi deza bokou pwason lokal. Nou kontan la avek le prodwi loko. Otomatikman, prezan, shofswiri i en keksoz mon vwar ki napa bokou landrwa ki fer. E vi ke, bon, chef Seselwa i konn fer li byen, otomatikman nou'n deside, mon'n rensennyen pour war si mon ti kapab gannyen. Prezan mon'n demann li si i dakor. I dir mwan wi, wi, napa problenm. Prezan nou'n konmanse. Laplipar dimoun ki pe manz sa kot mwan, i plito touris. I annan selman kelke Seselwa ki konnen ki nou fer, i vini. Me Seselwa defwa i pli kontan curry. Nou, nou fer li plito sive. Nou pa tro fer curry. Tanzantan si dimoun i demande, nou fer, me selman normalman lo lakart, lo meni, sive, sive de shofswiri. Kwizinyen i eksplike koman i prepare. Normalman nou, ler i defrost, nou tir sa lagres, nou pas en kouto, la nou tir tou lagres sorti volonter. Si ou pas en kouto, ou tir li, lagres sorti, ziska ler i ganny zis lavyann tousel. Apre ou koup li an kat, koup li an kat, ou tir sa bann bout ki pa neseser, sa bann gran lapat la. Apre ou ganny son, plis akoz son lestoman kan nou manze, war. Isi dan lestoman i annan sa de gro bout. Apre i annan bout anba la nou koupe, nou ganny kot sa pti kwis, sa i pa en gran zafer, i plis la anler, kot son lestoman. The food is excellent, and normally I would be afraid of bats, but if they are as tame as this and in their curry sauce, I kind of start to like them. Yeah. What does it taste like? It tastes like quails. Yes. Little birds. Vwala, se avek sa nouvel osi ki nou bilten i terminen. Annou vwar bann gran tit. Prezidan Danny Faure i fer listwar ozordi ler i vin premye sef deta pour delivre en diskour an direk 124 met anba lanmer. En nouvo servis parking ki pou met Airport Pointe Larue azour avek fason ki airport dan lezot pei i marse, i ekspekte ganny met an plas byento. Air Seychelles i evalye son servis loperasyon e sekirite. E aletranze, bann ziz Alzeri ki osi annan rol sirvey eleksyon dan sa pei, in dir ki zot pou boykot eleksyon prezidansyel ki pou fer an Zilyet sa lannen. Vwala pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi.